Алагиры дон кӕй нӕй, уый тыххӕй цалдӕр хатты хъусын кодтам. Горӕтӕн уынгтӕ сӕ фылдӕр уыдысты ӕнӕнуазӕны донӕй. Фӕлӕ ӕрӕджы хъуыддаг размӕ фезмӕлд. Ныртӕккӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц сӕрмагонд донцъирӕны. Уый руаджы нуазыны дон хӕццӕ кӕны горӕты цӕрджытӕм. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Алагиры доны фарста риссаг рагӕй у. Иуӕй-иу уынгты дон нӕ фаг кодта, иннӕты та бынтондӕр нӕ калдис. Ныр фарста аиуварс кӕныныл кусынц. Алагирмӕ дон цӕуы хуссарварсы донцъирӕнӕй. Ис дзы 11 скважинӕйы, авды дзы сӕвӕрдтой ног насостӕ. Раздӕр дзы чи лӕууыди, уыдонӕй сты дыууӕ хатты тыхджындӕр. Уый руаджы доны бӕрц дӕр дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Семӕ ма уыдис мӕнӕ, цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕной ацы насос та ахӕм системӕ, афтӕ хины. О, адон дӕр семӕ уыдысты, мӕ ӕрдзы уавӕртӕ ӕвзӕрой, ӕви тӕвд суой, ӕви ӕндӕр исты ӕвирхъау хабар ӕрцӕуа, зӕгъгӕ, нӕ, уӕддӕр ай скусдзӕнис ӕмӕ уыцы зынаргъ насостӕ аирвӕздзысты. Хуссарварсы донцъирӕн системӕ заууат уавӕры уыд. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куы райдыдтой, уӕд ӕй специалисттӕ бамбӕрстой, къуылымпытимӕ арӕзт кӕй ӕрцыд, уый. Раздӕры насостӕ цыдысты иу хӕтӕлмӕ. Уый аххосӕй кӕрӕдзийы хъыг дардтой ӕмӕ раст нӕ куыстой. Хъуамӕ алы скважинӕйӕ дӕр дон цӕуа хибар хӕтӕлӕй магистралон хӕтӕлмӕ, уырдыгӕй та горӕтмӕ. Ныртӕккӕ хабар афтӕ у, ацы насостӕ кӕрӕдзи дӕр нал хъыгдарынц, дон дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ дӕттынц. Ӕмӕ уый бӕлвырд фӕбӕрӕг ис. Хӕтӕлтӕ ивд ӕрцӕудзысты, стӕй мӕнӕ уын куыд загътон, уый размӕ цыдӕриддӕр дзы скважинӕтӕ ис, адон, йодон хъуамӕ иу хӕтӕлмӕ цӕуой хибар хӕтӕлтӕй. Хибар хӕтӕлтӕй цӕуы, йом ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Алагиры коммуналон службӕйы специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ горӕты ӕппӕт цӕрджытӕм дӕр дон ӕнӕкъуылымпытӕй хӕццӕ кӕны. Хъуыддаг бӕлвырдӕй базонынмӕ аныхас кодтам горӕты риссагдӕр бынаты хъӕуы сӕр чи цӕры, уыдонимӕ. Дон нӕм мӕнӕ гьер иуцасдӕр ракалдис, вӕййы ахӕм бӕтты ӕмӕ вообще дӕр нӕ фӕкӕлы, стӕй та ракӕлы. Ӕртӕккӕ стӕм стыр бузныг, ницы йын у, дзӕбӕх нӕм цӕуы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Алагиры хуссарварсы донцъирӕны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты. Фӕлӕ цӕмӕй доны фарста лыггонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй ма хъӕуы горӕты уынгты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр сног кӕнын.